Jadi, dison, hela dohot boru, on ma ulos pambobok goarna. Anggiat mambobok hagabeon on di hamu hasangapon na tau sitiruon di masyarakat, tarlumobi di adopan ni Tuhan. Asa tongtong dohonon nami tu hamu, ingot hamu hata ni pandita. Tung na so jadi sirangon ni jolma, anggo so sinirang ni hamatean. Molo pe dihansiti helangkon roham boru, ingkon na marpanganju do ho da ito. Nang songon i do tu simatuamu da. Unang gabe dibuathon ho harohamu tingki di jabu on, daong be, ndang boi be tong. Alana simatua nama siadopanmu. Jadi ingkon na malo do ho manubut roha ni simatuam. Nga malo ho manubut roha ni helangkon, ingkon malo do ho manubut roha ni simatuam. Asa tanda tutu ho boru ni raja. Ate. Nah itu. Jadi, on ma na boi tarbaen hami ulos pambobok. Anggiat tibu dapotan lilit ni andormu hamu. Molo pe mulak hamu marsogot angka tu tano parserahan i, sandok siluluanmu na ringkot di ngolumu. Da hela. Tuh. Jadi, tongtong dohonon nami songon nidok ni natuatua. Tongtong ganjang umur, marroha marpakuan, sai siganjang umur hamu ito. Sehat-sehat hamu angka di tano parserahan i, di dia pe hamu maringanan. Tongtong ma ujung-ujung di angka pangomoan. Emma tutu. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas hamu itong na manjalo hela ulos pambobok on. Tongtong hami pe simatuamu. Horas di na mangalean. Asa sititi ma sigompa, golang pangarahut. On pe na tupa boi tarbaen hami. Na laho mambobok hamu hela dohot boru. Sai Tuhan ma di na manggohi di angka pasuna. Emma.